Es-tu prêt à découvrir 3 animaux qui semblent inoffensifs, mais qui sont assez dangereux pour te tuer? Le dernier va vraiment te choquer. Mais avant de commencer la vidéo, si tu trouves ce petit chat mignon, n'oublie pas de liker la vidéo et de t'abonner à la chaîne. Et si tu aimes les animaux, laisse un cœur en commentaire. Ne vous laissez pas tromper par son apparence mignonne et gonflée. Il abrite des toxines mortelles dans ses organes internes. Poisson de pierre, il gît immobile au fond de la mer. Il ressemble à un caillou, mais dès que l'on marche dessus, il injecte le poison le plus puissant du monde. L'espadon nage à 100 km à l'heure, il passe comme une flèche et disparaît sans que l'on s'en aperçoive.